los txhoov tau koj lawm, kuv yeej yuav tsis tso koj tseg thiab, kuv yuav tsum cab kom tau koj raug kuv mus, hais kom tau ib tug peb xwb mas thiaj li yuav tag. Yog ua li cas, kuv tsis tau niam laus xyov thiab, thiab niam laus xyov muaj khawv koob dab tsi thiab? Yog hais tias kuv twb tsis tau niam laus xyov, kuv yeej coj tsis tau niam laus xyov nrog kuv pw li. Tsis tau, ib pliag los kuv yeej yuav tsum cab kom tau niam laus xyov nrog kuv pw xwb. Niam hluas Tshiab, koj tuaj los? Aw, kuv tuaj kawg os niam laus. Niam hluas Tshiab, koj lam tuaj saib kuv xwb los yog koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi os? Niam laus, twb yog hais tias kuv nyuaj nyuaj siab, kuv tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm, es kuv thiaj li lam tuaj nrog koj nyob tau pem ib pliag seb kuv ho puas kaj siab xwb os. Los, niam hluas Tshiab, yog hais tias koj nyuaj nyuaj siab no ces kav tsij tuaj nrog kuv nyob seb koj ho puas kaj siab me ntsis los mas. Ua ntej kuv twb xub hais rau koj lawm ne, hais tias txiv neej lub siab ces yeej ntseeg tsis tau kiag li. Dhau ntawm yus qhov muag lawm, lawv txawm yuav ua li cas los yus yeej tsis paub li no. Tam sim no zoo li cas xwb, txiv hluas Tooj mus yuav niam yau kiag li tej lus uas kuv tau hais rau koj ntawd lawm ne. Yog los mas niam laus, kuv yeej xav tsis txog hais tias Tooj nws yuav ua tau li no rau kuv kiag li os. Ua ntej yav tag dhau los nws twb hais rau kuv hais tias nws yuav hlub kuv ib leeg xwb. Txawm hais tias nws yuav mus txog rau qhov twg los nws yuav ua siab ncaj rau kuv no, es kuv thiaj li ua siab loj tso nws mus ua lag ua luam. Xav tsis txog hais tias zaum no nws tseem yuav coj niam yau los, yuav los muab wb lub neej rhuav tshem zoo li no. Niam hluas Tshiab, txawm yog kuv twb ntshai tsam zoo li no es kuv thiaj li hais koj ua ntej puag thaum ntxov. Tab sis li cas los puas chaw los mas, tam sim no txiv hluas Tooj twb coj niam yau los txog tom tsev li no lawm. Txawm hais tias koj yuav muab xa rov qab los yuav poob ib teg nyiaj ntxiv. Yog li ntawd ces puas chaw kav tsij ua siab loj. Niam laus, hais txog nyiaj txiag xwb txawm yuav poob npaum li cas los kuv yeej txaus siab. Tab sis tam sim no Tooj yeej tsis kam xa nws tus niam yau li. Yog li ntawd kuv yeej tsis pom qab yuav ua zaj twg li lawm. Niam hluas Tshiab, kuv yeej paub hais tias nyiaj txiag xwb txiv hluas Tooj neb yeej muaj kawg los mas. Qhov yuav xa tus niam yau ntawd xwb yeej tsis npaum li cas li os. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws tam sim no txiv hluas Tooj twb tsis kam xa kiag li, ces koj yeej yuav ua tsis tau zaj twg li os. Li cas los kav tsij ua siab ntev, vim hais tias tam sim no twb tsis yog koj ib leeg lawm xwb, tseem tshuav koj tus me nyuam thiab. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ua siab ntev es tom qab koj tus me nyuam nws yug los thiaj li yuav muaj niam muaj txiv nrog luag hu os. Niam laus, qhov uas niaj hnub no kuv tseem nrog Tooj nyob ces twb yog kuv xav li koj hais, es kuv thiaj li tseem niaj hnub nrog Tooj nyob xwb os. Yog hais tias tsis txhob muaj kuv tus me nyuam ces kuv yeej tsis yuav Tooj li lawm thiab os. Niam hluas, kav liam los mas, li cas los ua siab ntev os. Yog hais tias yus yog tus zoo lawm ces li cas los nws yeej yuav tsum rov qab los nyoo yus xwb los mas. Koj niam, koj tsis muaj hauj lwm ua li los cas na, ua cas yuav tuaj nkawg xaiv rau ub rau no xwb? Tooj, twb yog hais tias nyob tom tsev es kuv nyuaj nyuaj siab, yog li ntawd kuv thiaj li tuaj nrog niam laus nyob tau pem ib pliag xwb los mas. Tau pem ua cas ho tham txog niam yau wb xwb? Tau pem ces kuj tau pem zoo xwb los pob. Koj tus ntawm ko ntshe yog tsis muaj hauj lwm ua lawm xwb, es txhob txwm tuaj muab kuv lub qe rhuav rau ub rau no xwb puas yog? Koj tus nyuag ntsej muag maum dev ntawm ko, yog kuv tseem yuav koj ces twb xam hais tias yog koj mus zoo kawg li lawm los mas. Cia li mus tsev tam sim no, tsam ces koj pom qw na. Ab, txiv hluas Tooj, twb yog hais tias niam hluas Tshiab nws nyuaj nyuaj siab es nws lam tuaj nrog kuv tham ua si saib nws ho puas kaj siab xwb. Ua li cas koj yuav tuaj ua kub ua heev luaj li na? Niam laus, tej teeb meem ntawm no tsuas yog peb tsev neeg teeb meem xwb, koj tsis txhob los cuam tshuam. Koj tseem los cuam tshuam thiab tsam ib pliag ces koj tau ib ceg nrog thiab nawb. Cia li mus tsev tam sim no los mas, ntsej muag maum dev. Niam laus, yog li ntawd ces kuv mus tsev los. Ua li los mas niam hluas Tshiab, mus ces muaj dab tsi ua zoo sib hais ua siab ntev nawb. Aw, ua li ntawd los mas niam laus. Kav tsij mus tsuag tsuag los mas, cas yuav qeeb luaj li. Ub, yog ua li cas txiv hluas Tooj yuav coj txawv ua luaj li ne? Yav tag dhau los peb twb ib txhis nyob koom zej koom zos, txiv hluas Tooj twb tsis yog ib tug neeg uas siab kub siab cawv zoo li no los sav. Cas txij li thaum txiv hluas Tooj yuav tau nws tus niam yau los es, cuag li nws cia li hloov ua ib tug neeg tshiab li lawm os. Niam, kuv tshaib tshaib plab li lawm es, puas muaj dab tsi noj na? Ub, me ntxhais, koj tshaib tshaib plab lawm los? Yog hais tias koj tshaib tshaib plab lawm no ces, cia niam mam li mus xauj seb niag nog ntawd ua tshais li cas lawm. Ua li cas ua tshais ib tag kis laus no yeej tsis tau mov noj kiag li. Aw, ua li ntawd los mas niam, koj kav tsij mus xauj seb niag nog ntawd ua tshais li cas los, kuv tshaib plab dhau li lawm. Nog, koj ua tshais li cas lawm na? Ua li cas ua tshais xwb es yuav ua ntev tag npaum li no? Tam sim no hnub twb yuav ntseg lawm na, es koj twb ua tsis tau tshais noj. Koj puas paub hais tias tam sim no kuv tus me ntxhais tshaib tshaib plab heev li lawm na? Niam yau, twb yog hais tias tag kis no kuv tseem sawv ntxov mus ntxhua khaub ncaws lawm thiab, tsis tag li ntawd los cov neeg tuaj mus ev dej coob coob, yog li kuv thiaj li nyuam qhuav los txog no xwb os, kuv mam li ua tsuag tsuag mas. Neeg nim yog coob npaum cas na, yeej tsis muaj ib hnub twg es neeg yuav tuaj mus ev dej tsheej phiaj li os. Koj tus ntawm ko yeej yog hais tias tsis xav ua hauj lwm es txhob txwm mus laug sij hawm ua si xwb los mas. Yog hais tias koj txiv nkawd los txog ces kuv yuav qhia kom koj txiv muab koj tus ntawm ko ntaus kiag kom sab sab ntag los mas, ua hauj lwm zoo li ko xwb na. Niam yau, kuv yeej hais tiag tiag os, yog hais tias niam hluas nrheev neb ho tshaib tshaib plab lawm no los kuv mam li ua tsuag tsuag os. Kav tsij ua nrov nroo os, yog hais tias tseem cia ib pliag kuv rov qab los hais ntxiv thiab ces kuv yuav ua kom koj ob yag txha ntawm koj qaub zog ntag los mas. Aw, ua li ntawd los mas niam yau. Kuv niam, ua li cas zaum no kuv txiv neb mus ua lag ua luam xwb, es neb yuav mus ua ntev ua luaj li, neb yeej tsis txawj rov qab los li os? Koj puas paub hais tias kuv txiv neb tsis nyob lawm, kuv nrog niam yau nkawd nyob es niam yau cem cem kuv heev li os. Yog ua li cas kuv yuav npau taws ua luaj li lauj? Txhua txhua zaus kuv nrog niam yau tuaj, nyuam qhuav tuaj thawj thawj lub zos xwb wb twb yuav tau nyuj ntau heev li lawm na. Ua li cas no twb tuaj Peb lub zos no yeej nrhiav tsis tau ib tug nyuj yuav li lawm. Yuav ua li cas li lawm? Tsis yog hais tias ntshe kuv nrog koj tus neeg hmoov phem ntawm koj tuaj, kuv thiaj li yuav tsis tau ib tug nyuj li los cas lauj? Koj txiv, ua siab ntev mas. Tej zaum wb tuaj zaum no tuaj ncaj lub caij uas lawv cov nyuj tuag tuag aws, yog li ntawd lawv thiaj li tsis muaj nyuj muag lawm xwb los mas. Ces wb mus ob peb lub zos tom ntej, kuv xav hais tias wb yeej yuav tsum nrhiav tau xwb los mas. Ho yog kuv xav tias ntshe nrog koj nyuag neeg hmoov phem ntawm koj tuaj ces txawm yuav mus txog 10 tawm lub zos los ntshe yeej yuav nrhiav tsis tau ib tug nyuj li os. Zoo li no ces cia li rov qab xwb os, cas yuav nkim kuv lub sij hawm ua luaj li os. Koj txiv, koj ua siab ntev tsis txhob chim chim es, ces wb ua siab ntev mus rau tom ntej yeej yuav tsum muaj xwb los mas. Koj tseem yuav kom kuv siab ntev npaum li cas ntxiv thiab na? Wb twb tuaj dhau ob peb lub zos no lawm na, ntev tas npaum li no li lawm los mas. Yog hais tias mus lub zos tom ntej tseem tsis muaj thiab ces cia li muab koj tus ntawm ko muag ua nyuj kiag xwb los mas. Koj txiv, tsis txhob cem cem li koj los mas, txawm yog koj cem tag npaum li koj es tuaj ua lag ua luam los wb thiaj li yuav tsis tau ib tug nyuj kiag li los mas. Koj tseem hais tias yog tim kuv thiab no los? Nws ntsej muag ntawm koj na, ua cas yuav mus ntxim ntxub ua luaj li? Zoo li ko kuv tsis xav nrog koj ua ke li lawm os. Tim koj nyuag hmoov phem ntawm koj xwb. Zaum no wb kav tsij sib faib mus nawb, nyias mus nrhiav nyias lub zos, kuv thiaj li yuav mus nrhiav tau nyuj. Yog koj tus nyuag hmoov phem ntawm koj tseem mus nrhiav tsis tau nyuj thiab ces zaum no kuv muab koj tua kiag xwb ntag los mas. Koj txiv, hais dab tsi li koj na? Wb twb tuaj ua ke ces haj tsis yuav tau mus ua ke xwb los mas, koj tseem yuav kom wb sib faib mus li cas na? Tsis txhob hais dab tsi ntau ntau lawm, koj kav tsij mus koj los mas. Ntsej muag no koj, yog hais tias tseem xav kom kuv nrog koj mus thiab ces kav tsij ua ntej os, kuv mam li lawv qab. Kuv tsis xav nrog koj ua ke li lawm os. Nrog koj tus hmoov phem ntawm koj ua ke ces ua rau kuv hmoov phem tas li lawm thiab. Cia ib tug ua ntej ib tug lawv qab, seb ho puas mus yuav tau nyuj os. Koj txiv, yog hais tias koj nrog kuv mus yuav nyuj ua ke xwb, koj cem tag npaum li ko ces kuv mam li mus ua ntej los mas. Kav tsij mus, pliag kuv mam li lawv koj qab tuaj, seb ho puas mus yuav tau nyuj os. Neeg ntawm no, nws tsis hlub nws tus poj niam kiag li. Tau kawg, zaum no mas yog ib lub sij hawm zoo rau kuv lawm. Kuv yuav tau poj niam ces yog zaum no lawm xwb ntag lauj. Cia kuv kom nws muab nws tus poj niam hloov ua nyuj, ces kuv mam li ntxias kom nws muab nws poj niam rau kuv ntag lauj. Tus kwv npawg, koj tuaj mus ua lag ua luam los? Qhov dab os. Tus kwv npawg, koj tsis txhob ntshai kuv, kuv tsis yog dab os, kuv yog xeeb teb xeeb chaw nyob rau ntawm thaj chaw no xwb. Kuv yeej tsis ua phem li cas rau koj li os. Kuv los ntawm no uas yog kuv los mus pov hwm koj kom koj mus ua lag ua luam tau zoo xwb. Koj yog tus tim tswv no, ua li cas koj yuav ua rau kuv ceeb kuv ntshai loj tas npaum li no li? Xav tias ntshe koj yog dab no, ua li koj ho yuav los mus pab kuv li cas no? Tus kwv luag, yog hais tias koj xav mus ua lag ua luam kom tau zoo no ces koj yuav tsum tau mloog kuv hais. Yog koj ua raws li kuv hais lawm, kuv ntseeg tau hais tias koj txoj kev mus ua lag ua luam yeej yuav tsum tau zoo raws li koj lub siab xav xwb. Yog li ntawd koj yuav kom kuv ua li cas? Leej kwv luag, qhov uas koj tuaj mus ua lag ua luam tsis tau zoo no twb vim yog koj poj niam xwb. Koj poj niam yog ib tug neeg uas nws txoj koob txoj moo phem heev li. Yog hais tias koj coj koj poj niam mus ces ua rau koj txoj koob txoj moo ua lag ua luam no cia li mus tsis tau zoo li lawm. Yog lawm los mas, kuv yeej paub tias kuv poj niam no hmoov phem heev li os. Kuv yeej tsis xav yuav nws li lawm, tiam sis mas ua tsis tau li cas li thiab xwb. Yog ua tau li siab xav mas kuv muab nws hloov kiag ua nyuj coj mus muag xwb os. Tam sim no kuv lub neej liam sim tag, tsis muaj ib tiv nyiaj li lawm. Yog zaum no tseem mus ua tsis tau lag luam es khwv tsis tau nyiaj mus thiab ces ntshe kuv pab niam tub nyob tom tsev ces ntshe yuav sib kev txom nyem li lauj. Tus kwv luag, yog koj xav tau li koj no, kuv pab tau koj kawg los mas. Yog li ntawd koj yuav pab kuv li cas no? Tus kwv luag, yog hais tias koj xav kom koj poj niam dhau los mus ua ib tug nyuj ces koj tsis tas yuav ua dab tsi ntau li. Koj cia li muab kuv tus pas ntawm no coj mus nplawm nws peb nplawg xwb ces nws cia li yog ib tug maum nyuj rau koj coj mus muag xwb. Tus maum nyuj no yog koj coj mus muag lawm mas koj yuav tau nyiaj ntau heev li. Txiv, koj hais tiag los hais dag na? Koj tus pas ntawm koj xwb es kuv coj mus nplawm peb nplawg xwb es kuv poj niam nim ua tau ib tug maum nyuj ntag. Tau tiag tiag li hos kwv hluas. Yog li ntawd, cia li muab rau kuv tam sim no. Kuv yuav coj mus nplawm kuv tus poj niam kom ua tus maum nyuj rau kuv coj mus muag xwb los mas. Tej tus neeg zoo li no hmoov phem dhau lawm, nrog kuv nyob los ntshe yuav ua rau kuv lub neej liam sim xwb. Tam sim no kuv tsis muaj ib kis nyiaj li lawm ces tsis muaj lwm txoj hauv kev li lawm. Yog hais tias kuv tseem tsis muab kuv tus niam loj no ua li no thiab, ntshe kuv tseem yuav tau rho kuv tej nyiaj qab nas coj mus yug kuv cov niam tub nyob tom tsev thiab. Ua li los mas tus kwv luag, kav tsij txais mus, tiam sis mas koj nco ntsoov nawb, koj txiav txim siab kom zoo. Yog hais tias koj txiav txim siab nplawm koj tus poj niam dhau los ua ib tug nyuj lawm ces nws yeej yuav rov los ua neeg tsis tau ntxiv lawm os. Yawm txiv, tsis tas yuav txiav txim dab tsi li os. Kuv tus ntawm no yeej txiav txim siab tas lawm. Ua koj tsaug uas koj tseem los mus pab kuv thiab os. Ua li los mas, yog li ntawd ces kuv mus lawm nawb. Zaum no mas kuv yeej tsum tau ib ntsug lag luam zoo xwb lauj. Koj niam, kos kuv tso. Ua dab tsi os koj txiv, koj twb zoo siab lawm los? Zoo siab zoo siab, koj tus nyuag ntawm no cia li mus ua ib tug maum nyuj rau kuv coj mus muag xwb los mas.